Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha ha lehˬ dawˇ sha ve bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, meˬ ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka nehˉ 19. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo suh k'ai ve yoˬ. Yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ bawehˇ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ chi yawˇ tuˍ piˇ tuˬ ca gu la leh, yawˇ bawehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ peuˬ taˆ baˬ kuiˬ lo ca taˆ baˬ-e ve yoˬ. Awˬ peuˬ taˆ g'awˆ toˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mawˇ taˆ baˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpfuhˆ nyi leh, awˬ ha shawehˇ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ kuiˉ awˬ haiˇ maˇ cawˬ leh, maˇ ngawˉ maˇ chaꞈ chiˇ aꞈ ve pa taw, piˍ-oˬ ve hk'e ceh hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, awˬ peuˬ taˆ g'awˆ paˍ chi chi ve htaꞈ yuˬ leh, oˇ liꞈ k'uˉ awˬ piˍ, awˬ ha k'uˉ awˬ piˍ, yaꞈ k'aw jaˇ lo mui hawˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ca hawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha k'uˉ chi ve awˬ teˇ hinˉ g'a ve yoˬ ceˇ. K'o k'o, liꞈ k'uˉ awˬ piˍ teˇ hpaˍ, awˬ ha k'uˉ awˬ piˍ teˇ hpaˍ hawˇ ve chi ve kaꞈ, awˬ ha chi teˇ maˬ htaꞈ oˇ kaˬ lo teh-a leh, awˬ nu ve mawˇ geh teˇ geh k'awꞈ teh hawˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, a sho-eˬ htaˇ ve awˬ caꞈ piˍ awˬ kaˍ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ veuꞈ ve chaw chi, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo teh hawˇ chehˇ ve liꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ leh awˬ ha chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ ha chi teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi leh, oˇ chi ve ponˬ laˬ ve teˇ yanˇ hk'awꞈ hk'e taˇ kaꞈ, bvuhꞈ-a ve awˬ ha, shawehˇ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve law tehꞈ shiˍ htaˇ, chi ve awˬ ha k'uˉ chi htaꞈ dawˬ laˬ 3 laˬ, 3 laˬ piˇ leh vuiˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hpuiˇ lo mawˇ mui hawˇ, liꞈ k'uˉ awˬ piˍ awˬ ha k'uˉ awˬ piˍ hawˇ chehˇ ve chi hpaˇ lehˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ. Awˬ ha k'uˉ teˇ maˬ htaꞈ 3 laˬ hawˇ g'a k'ai ve yoˬ. Awˬ ha k'uˉ chi ve lehˬ, yaꞈ sheh htaˇ suh ve chaw teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve, chi taw taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh chi taw taw awˬ bon cawˬ ve awˬ ha k'uˉ teˇ maˬ yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ htawˇ, awˬ ha k'uˉ chi hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve tehꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve pa taw, haˍ jaˇ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ g'a te suh k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a g'aw ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ k'o, ngaˬ hui haˍ g'awˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hkeuꞈ ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ laˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Pehˆ pehˆ ve maˇ heˆ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 6, ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Leuˉ leh chi htaˇ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'e le peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ htoꞈ ma ve teˇ pawˆ pawˆ k'o hpu g'a ve ceh tiˉ dawˇ ve, hpu shi g'a ve, paw sha la ve ceh tiˉ dawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw piˇ laˇ ve aꞈ. Chi ve aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve lehˬ, hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui bon maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ shiˍ taˍ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw miˬguiˬ shaˉ hpaˍ laˬ hpaꞈ, suhˆ cehˬ hawˉ cehˬ to nuˇ to shaˆ, hk'a cawˬ na ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, awˬ leh meuˇ hpanˍ shuˉ ve teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ laˇ k'o hk'awꞈ chehˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma loˍ ve le k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chaw yaˇ htaꞈ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ loˍ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha shiˍ leh, teˇ naꞈ kaꞈ hpanˍ teh taˍ peuˬ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh kuiˬ nyi naˍ paˆ sho-eˬ te leh ca ve chaw teˇ hpaˍ hkeuꞈ ve ceh yoˬ, heuˬ ve ceh yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, chi teˇ hpaˍ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 6:32 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha shiˍ-a ve pa taw oˇ ve aꞈ ca k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha shiˍ-a ve pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn ca-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve, hkeuꞈ ve haˍ ve, tawˍ ve tsuhˇ ve, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve, nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ maˇ g'aˇ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma loˍ k'o chi ve G'uiˬsha geh hto piˇ leh lawˬ tuˬ a hkaw-anˬ, chi ve teˇ maˬ lehˬ, hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ maˇ piˇ laˇ leh loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ cawˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ-a ve, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ yehˇ-a ve, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ chehˇ-a ve, shu hk'e le hpehꞈ gaˇ ve, shu hk'e le cawˬ gaˇ ve, shu hk'e le heuˆ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ shu hk'e le cawˬ lawˬ lawꞈ, shu hk'e le loˍ ve leh laˇ, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai ve heh puiˉ hk'aw lo caw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma loˍ ve le, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi caˇ tuˬ ceh loˍ ve, muiˬ ti vaˇ ti g'aꞈ maˇ loˍ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ g'aꞈ maˇ loˍ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ maˍnaˆ hkaoˍmonˇ teˇ nyi le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˍ piˇ taw piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve, G'uiˬsha teˇ nyi le le ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ aˉ chu teˇ maˬ tcuhˍ laˇ ve, chi aꞈ poˬ gaˇ jaˇ ve, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ hkawˇ ve, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Aˉ chu tcuhˍ ve, g'a hkanˍ ve, haˍ ve, naˬ ve, maˇ ponˬ piˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ leuˉ leh k'awꞈ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ leh, ngaˬ hui loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 8 te leh 15 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh ciˬ g'uiˬ maˇ yaꞈ la leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ maˇ g'a leh, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ ve, shehˆ hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ chi, paw sha tuˬ ve htaꞈ maˇ loˍ. Teˇ nyi pon teˇ nyi kawˆ k'ai tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, loˍ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Lawˇ hpaꞈ teˇ ceuˬ cawˬ k'o, heuˆ gaˇ ve cawˬ leh, heuˆ gaˇ ve cawˬ k'o, heuˆ gaˇ ve oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ htaˇ, nyi ma dawˇ huiˍ gaˇ huiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, oˇ ve awˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui teˇ nyi ponˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ la leh g'a ponˬ laˬ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh, aˬ htoꞈ ma loˍ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh 23 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'a loˍ k'o g'a, aˬ htoꞈ ma loˍ le, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, hk'a heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ g'a ve maˇ k'oˆ le. A shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a ve, yawˇ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma loˍ k'o chi g'a ve naˉ. Yawˇ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ loˍ ve leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ loˍ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yawˇ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ loˍ ve k'o, yawˇ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ loˍ ve htaꞈ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve k'o, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Chi pa taw leh chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ lawꞈ-ehˍ te piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te piˇ ve laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon meuˇ k'aw meuˇ guiˬ nehˆ lehˍ ve awˬ pon ceh maˇ heˆ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ puiˉ ve naˉ, dawˇ puiˉ ve naˉ htoˆ, awˬ meh k'o bvuhˬ ve, cuˇ yiˍ k'o cawˬ ve, hpu shi k'o peh ve, lawˇ paˇ k'oˆ ve, sha hteˇ k'oˆ ve, awˬ bon te ve, tanˇ ve, luˬ ve k'o awˬ hk'aw leh, meuˇ guiˬ ceh kaꞈ nehˆ lawˬ-e maˇ cawˬ chi maˇ-e k'oˆ ve, piˇ awˬ piˇ laˇ ve, lawˇ paˇ lonˉ sha hteˇ lonˉ piˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Caˇ ve k'o maˇ lawˬ k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ, sheˍ liꞈ maˇ cawˬ oˇ ve lawˇ paˇ oˇ teˇ g'aˇ, sha hteˇ oˇ teˇ g'aˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ lawˬ-e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˇ lawˬ-e k'oˆ ve chi lawˇ hpaꞈ lawꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˇ lawˬ-e ve yoˬ. Paw sha tuˬ ve htaꞈ maˇ piˇ laˇ kaꞈ, loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ loˍ k'o awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ ve, dawˇ sha ve loˍ k'o dawˇ sha ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw hoˆ tcuh leh k'ai kuiˬ ca maˇ g'a k'o, yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ hpaw laˇ ve aꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve awˬ bon kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ hk'a biˇ biˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve biˇ jaˇ maˇ jaˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ ehˉ chi awˬ hk'aw lo hk'a biˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon, a shu loˍ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te laˇ peuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ a htoꞈ ma loˍ le? Hpu shi loˍ laˇ? Loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ ve mehˬ, heuˆ gaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ ve hpu shi loˍ laˇ? Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ loˍ laˇ? Maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh nawˬ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, nawˬ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ na-e la tuˬ loˍ ve laˇ? Nawˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh maˇ dawˇ haˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon chi hk'a peu-eˬ piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve ceh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve ceh ceh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haw hpu lonˉ maˇ piˇ k'oˆ ve le. Haw hpu-e ve k'oˆ ve chaw, jawˇmawˇ lonˉ awˬ meꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve jawˇmawˇ ceh tiˉ g'a keunˍ ve, haꞈ shaˉ ve caˍ ve taw ve awˬ vuiˬ uiˍ jaˇ. Chi pa taw la, haw hpu lonˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ piˇ na, mvuhˇmiˬ yaˇ geh maˇ cawˬ na, jawˇmawˇ mehˆ k'o hu maˇ g'a. Jawˇmawˇ aꞈ ceh piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui haˍ ve g'awˇ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'a taˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ. Ngaˬ hui ve miˉ chaw aꞈ hawˍ lawˬ-ehˍ ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kawˆ hk'aˬ hui-ehˍ kaˬ k'o chi ma-ehˍ G'uiˬsha keu laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'oˆ ve, Ngaˬ ve kawˆ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve kawˆ hk'aˬ hui cawˬ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw loˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'o, ngaˬ hui aꞈ kehˉ g'a caˇ g'a dawˬ ve cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ nyi leh ngaˬ hui nyi ma haˍ g'awˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, laˇ uiˍ k'o hkui ha kaꞈ uiˍ ve ceˇ, g'a kuiˬ uiˍ k'o tawˆ-e kuiˬ kaꞈ uiˍ ve, teꞈ chiˉ g'a kuiˬ g'a i k'o tawˆ-e kuiˬ kaꞈ i ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ caˇ k'awꞈ shuˍ-a k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ chehˇ-a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ ve, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ teˇ nyi le le haꞈ yuˬ g'a chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ awˬ pon, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ ve hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve a shaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, a shaꞈ teꞈ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve paw sha ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve, nyi ma pa taw nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, miˬguiˬ a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ lawꞈ chehˇ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ k'ai g'a, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi yaꞈ shawˉ mvuh htiˇ la ve te leh, mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ gu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ taˍ leh, hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ leh dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ htaˇ chaw mawˇ loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ kuiˬ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ leh G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve leh yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ shiˉ awˬ kan laꞈ shawˍ piˇ taˍ laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ to ceh hu piˇ g'a ve, nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a, ga piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve awˬ bon piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve, leh kanˉ te chehˇ ve, teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ laˇ leh, haiˬ ve meuꞈ ve, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh uiˍ la daꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˍ taˍ leh, tawˇ yaw piˇ, kanˉ te leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Naˍ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Te ve cawˇ ve htaꞈ mawˬ pui tuˬ, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ cawˬ k'ai leh, te g'a tuˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ k'o, ngaˬ te g'a tuˬ, naˍ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ pui tuˬ, nawˬ tawˇ nuˇ leh yawˇ laˇ ve tawˇ htaꞈ kaˇ peuˬ ve hk'e, te g'a tuˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ k'o, ngaˬ te g'a tuˬ, ngaˬ ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, mawˇ hk'aw htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw geh nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˇ piˇ tuˬ k'o, G'uiˬsha a loˍ miˬguiˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ pon ngaˬ te